Mangalua atau kawin lari untuk orang Batak itu bukan karena tidak disetujui, tapi karena nggak punya uang untuk sinamot, nggak punya uang untuk membuat pesta. Itu fakta. Jadi, kalau ada yang mengatakan karena nggak disetujui, itu sangat sedikit. Yang paling mendominasi adalah ndang adong sinamotna, ndang adong hepengna laho mambaen pesta. Ba diluahon ma. Fakta, among nami mangaluahon inong nami na jolo tu jabu ni ompung nami siampudan di Hutabayu, Tano Jawa, Simalungun. Dipasupasu ma among nami, inong nami di gereja HKI, dung i pasupasu raja. Dipasahat pamoruon ni Pakpahan ma paboa naung dirajahon boru Rajagukguk, ditaruhon ma jambar. I ma na terjadi. Dung SMP ma hami, mardalan ma parngoluan ni natuatua i. Dipatupa ma adat pasahat sulangsulang pahompu. I ma laho manobus utang adat, pajolo gogo, papudi uhum. Di dia dipatupa ulaon pasahat sulangsulang pahompu i? Apala di jolo jabu nami do, di alaman, dipasang ma taratak, dipaherbang ma angka lage tiar. Boasa? Di hatiha i so pala adong dope angka wisma ni kota Medan on. Jala songon batu ni sulang manang sombasomba ni adat dohot uhum ni marga Pakpahan tu marga Rajagukguk, dipasahat ma songon somba ni adat na dipasahat ni angka pahompuna, pahompu ni ompung bao nami, manang angka bere ni tulang dohot nantulang nami. Hami do borhat, dipaborhat angka among nami, angka bapamuda nami, pasahathon songon somba ni adat tu tulang dohot nantulang nami. I ma ulaon mangadati manang pasahat sulangsulang pahompu sian marga Pakpahan tu marga Rajagukguk. Alani aha? Hatop adong niaduna, leleng adong na pinaimana. Memang masalah hepeng do, masalah sinadongan do. Ndang adong sinamot na jolo, ndang tapatupa laho patupahon pesta adat na gok. I do faktana. Jala memang ndang piga be sisongon i di jaman saonari on. Pasahat sulangsulang pahompu di na laho manobus utang adat, pajolo gogo, papudi uhum. Alana na jolo memang ekonomi sangat-sangat terbatas. Hansit mandangurhon tangan soada. Horas ma bangso Batak.